Kuatkhat Piter bung 3. Nupi le pasal thu. Cubangtuk thotho in nupi pawl, nan pasal ih thu cu ngai uh. Cutiin nan tuah asile Pathian thu a zum lotu nan pasal pakhatkhat an um a si ahcun, nan ziaza ṭhatnak in zumtu ah a cangter ding. Kam khat hman nannih nan ṭong a ṭul lo ding. Ziangahtile thianghlim le upatnak nei ih nan nun kha an hmu ding. A lenglam mawinak, nan sam tuah dan, nan hlawnthil sui le ngun thawn nan thuam awk dan le nan hnipuan hruk dan in mawinak hawl hlah uh. Pathian ih mithmuh ah a sunglawi bikmi mawinak taktak cu nan thinlung sung ih a ummi, a tar thei lomi lungnemnak le thindaihnak sawn an si. Pathian a ṭihzahtu khuahlan nunau, Pathian ah ruahsannak a neitu pawl ih mawinak cu an pasal thu an ngainak ah a um a si. Sarah cu cubangtuk a rak si. Abraham a upat ih, "Ka bawipa," tiin a ko. Nannih pawl tla thil ṭha nan tuah ih ṭihmi zianghman nei loin nan um ahcun Sarah ih fanu nan si. Cubangtuk thotho in nannih pasal pawl, nan nupi thawn nan umtlang tikah a derdai deuhmi an si ti theithiam uhla upat uh. Ziangahtile nanmah thawn hmunkhat ah Pathian ih pekmi nunnak laksawng ro cu an co ve ding. Nan thlacamnak cu zianghman ih hnaihnawh thei lonak dingah cubangtuk in tuah uh. Dingnak ruang ih tuarnak. A netnak ih ka lo forh duhmi cu ruahnak khat le thinlung khat in um uh. Unau bangin pakhat le pakhat duhdaw aw uhla, zaangfahnak nei in thinlung nem in um uh. Ṭhat lonak cu ṭhat lonak in lehrul hlah uh. Siatcamnak khal siatcamnak in lehrul hlah uh. Thluasuahnak thawn lehrul sawn uh. Ziangahtile Pathian in a lo kawh tikah thluasuahnak petu si dingin a lo ko a si. Ca Thianghlim sungah nunnom le caan ṭha a duhtu cun ṭongsia ih ṭong kha sup sehla thuphan per nawn hlah seh. A ṭha lomi cu tlansan in ṭhatnak tuah seh. A thinlung zate in daihnak hrangah ṭuan seh. Ziangahtile Bawipa in miding cu a zoh ṭha ih an thlacam a theihsak a si. Sikhalsehla ṭhat lonak a tuahtu cu a dodal a si, tiah a ti. Ṭhatnak tuah a duhtu na si ahcun zo in so harsatnak a lo pek ding? A ṭhami tuah ruangah harsatnak tong hman cila ziangtluk milungawi so na si? Zohman ṭih hlah, na don khal har hlah. Nan thinlung in Khrih cu ṭihzah uhla, Bawipa tiin upat uh. Nan thinlung sung ih nan pommi nan ruahsannak kha a lo suttu pakhatkhat an um ahcun, an thusuhmi let thei dingah ralring cia in um ringring uh. An thusuhmi nan let tikah thinnemnak le upatnak thawn let uh. Thinlung thiang zetin um uh. Cutiin nan tuah asile Khrih thluntu nan si bangtuk in nan ziaza ṭha kha mi in an lo soisel hmanah ziaza ṭha a si ti an hmu ding ih anmah riangri an ning a zak ding. Ṭhat lonak tuah ruang ih harsatnak tuar hnakin Pathian lungkim a si ahcun ṭhatnak tuah ruang ih harsatnak tuar a ṭha sawn. Ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Nanmah Pathian hnen ih hruaisuak dingah miṭhapa cu misual pawl ai ah a thi. A taksa in thihnak a tuar, sikhalsehla thlarau in nunter sal a si. Cutiin thlarau in a nun sal ruangah thlarau thawngtla pawl hnenah a feh ih thu a sim. Hiti ih thu a simmi thlarau pawl cu Noah ih lawng a rak tuah lai ah Pathian in thinsau in a hngak nain a thu a ngai duh lotu an si. Lawng sung ih a lutmi cu mi malte an zate in minung pariat lawng an si. Annih cu ti sung ihsin runsuakmi an si. Cumi cu atu ih nanmah a lo runtu baptisma hi a khihhmuhtu a si. Himi cu nan ruangpum a balmi kholhfainak ah a si lo. Siaṭha thleidannak thinlung thiang thawn Pathian hnenah thutiamnak nan tuah a si sawn. Cuih baptisma cu Jesuh Khrih a thawhsalnak thawngin nannih rundamnak a thlenpitu a si. Amah cu vancung ah a kai ih Pathian vorhlam kap ah a um ih vancungmi hmuahhmuah le van ih thuneihnak le huham hmuahhmuah tlunah thuneitu a si.